서방니 폴라니 어스마 방송럽 페톨 까이토르니 부사부티럽 Tangsak ni sikle tai cerai konerok. Phaidi haike ang tinino rok no hain hai belai nangkok mani kaitor ni kok thitei ang sak srengi mani te ang practice eba loi ngi tong mani khlai tong mani a kok rong se kisan rok no saiman ranani buchirnani bekak thangi tongo. Phaidi haike ang tabok ang sagranai kok a sajangnai kok kamono tamni bagai ang ketar mothani pholani himungo eba kaitorbai tongthaniyo eba yapri bokthaniyo sak eba nukhungno independent eba sakni musungtui eba ichatei tongnai kaitorni borok namusungya eba naya abuni kaham ke nayui kha kaichomui surungna eba khlaima ke elumbang ni kok thitei kaibrei dasa eba bukhakti eba pointei tongmani bagaise ang sakni independentei tongnang musungtei tongyawi ichamote eba sakni musungtei tongnang musungyawi sajak tongma hai rajak tongma hai ipis kopisitui baike ang kaikni thani bomoi ketar moto hayangwa ang tong thanai a kokno ang saimamni sringmamni no anumokol khulgir mani no nungbo srengteng norbo srengteng taini nibo mokol khulgjakteng kebangni omolo mokol khulgjakteng abuse ani naimani phaidi haike haina hai elambak tamsa pori nailainyai te point to point kaibri point te thai thanglainyai te kaichomui nailainyai omokhei roomni besap 8 tai betang kaibani smino porikhangke seng saimano ang purinai sakni musungtei tongnai rok borok sakni musungma kokno wansugo phia pholani musungtei tongnai rok borok pholani kokno wansugo kokta mungke sakni musungtei tongnai rok borok sakni musungma kokno wansugo o sakni kokno wansukmani bagaino borong pholano beskang riman yango tai aba haike no sak ang phano nung phano aba haike wansugui tongnai no independent borok ebam sakni musungtei tongnai sakni musungtei khlaina musungnai sakni musungtei ke khlai thango honai sinijago omono number 1 ni point omoni bagaino ang sakni musungtei loi khlaiawi episkopisi manimung borimungo yapri bogo omono number 1 ni point nungmo naiklainyagi kaitor nonomokol khulugui ranai tabo number 2 point abong gangke betang 6 eba dog khnadi sakni musungma kokno wansukmani abo thainani lama se sakni musungma kokno wansukmani abo thainani lama se abo thainani lama se pholani kokno wansukmani abo mubumuthang nai khabo kesang ranai se kaitorni busaro tabo o number 1
2.2 no wan sugui jangi betang 6 ni oro saka sakni musung tei tongmani eba independent tongmale kernel tomle wan sugmale abo theinani lama se abo theinani lama se kok to mi adba ang tamni theinani lama thangnaba ang tamni theinani lama no hamjaknaba ang tamni theinani lama wo interest ranaba ang abani bagai no aroni kharka tai abono angloi klaya number 3 point abongke 7 no omongkangke naidi hake abobai no sakni musungma kokno wansuknai borok bo kaiturni kena ari ungo bo kaiturni kena ari ungo tamni hemke bo kaiturni kerong rakhogya sobo soino abo rakhogibo bo rakhogibo manya omose tabuk belai kotor ke wansuknai ko khapon taku bukurok independently sakni musungtei khlaitangun abo boro thangi derai kokroi khlaiproto khlayono tongtogono ungono nini sakni bukhak to thikno phiaba kaiturni bukhak abo kaiturni kena ari belai kirima sincha ang kaiturni kena ari ungna musungya tai system tei to sara ang tongna naya orasa kerong rakhogya sobo soino bo abo rakhogibo manya belai kirima sincha kok mokol khulokjakdi tau ang point kaithamo phaikya tau paithak point number 4 ang tangai independent eba sakni musungti tongna naya aboni kok ke verse 8 to haini sawo roomni 8 ni 8 sakni musungti tongnai rok borok kaiturno kha hamroi manya sakni musungtei tongnai rok borok kaiturno kha hamroi manya orthat kaiturno khushi khlai manya kaiturno please khlai manya koktam hungke ang ani sakni musungtei tongkhangke ang ani sakno simisang khushi khlai manai takro bukrok kaiturno le manya abo haino nang independent ngai sakni musungtei khlai tongke kaham kok kri khlai de nini jarati tonong belai kaham nongi thangnai tongnai buni mokolobo kaham nonoknai phiaba kaitorni bukha kaiton moklo kaiton bukhawo kha hamroi manya kha kochomri manya kaitorno please khlai manya o kaibri kongni bagai se ang sakni musungtui eba independent ngai bini borok eba bini sajlangai tongna naya buni bagai nungbo roomni chapter 8 manka bibak pordi tamke ang o verses 5 ni simi 8 pori hoino ora ang kaibri point mangkha o point ani mokol phiogiruo ano sisariruo buni bagai ang suryo te nayo kaitor nonobo sisarateng moklo khlogirateng te nungbo manimung borimung episcopicity kaitoni pholatei himka hangke belai chanai kaitona hambai ba ano olamatei timani bagai kaitoni mong labjaktheng belai kok barate bai o kokno buchiwina na klaidi o kok ano belai sakno revive khlai tisaka songsaka a kok nongka shaitan hunmani tamo eba shaitan baike kok laisake mose ichhatei tongnai nyono shaitan hungjago eba musungtei tongnai bonono shaitan no shaitanni system krei shaitanni manima krei abni bagai no
অরুম পরিষ্কার সাকা serai serai saka bo system no hamjagla bo system bo tongi mangla boni bagai ang abahai langmani kaikjon thani surika tai angkorka tai bono khapang strangna bagai no ya pribokha tai kaisa ni kapal kotor ni kokhe orthodoxio phai yaring mai krengi manka ang manya phano te kisa sakno ya frei episcopi sitei tabo o elambak no buchine manka te kaitorni kokthai sajagono himi manka nyakhe mangla khamu kaitorni te kaisa kok ang beskang tuiphrena kaitorni kokthai omono sawo naidi paithakni molo bororok sakni musung tei tongnamang nainai kaitorni musung mano sak nanglak system aborokno hamjaglak boni bagino episcopisio orthodoxy tei omono sung manai mano te deeply kha kosomoi ya pribogi mano omose tini hamrini kokthai kaitorni kokthai kaham tongmoidi ani khapangni takhuk bukhuk song adong songrok okra chakra rok kaitorni selengjak songrok cherai khonai siklai sikli rok God bless you all appreciate you all hambai